Хәзер яңгыраясак йылы истәлекле котлау хатын тыңлау өчен Күгәрсен районы Морак авылында яшәүче Светлана Хөсәйен ҡыҙы Шәрәфетдинованы экран алдына саҡырабыҙ. Яҙ миҙгеленең 1-нче айында беҙҙең һөйөклө һеңлебеҙ 35 йәшлек матур ғүмер байрамын ҡаршыланы. Светланабыҙҙы ошо уңайҙан ҡотлап китһәгеҙ, беҙ бик шат булыр инек. Асыҡ күңелле яҡыныбыҙға йөрәк түрҙәрендә ятҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ дип башланып китә киләһе хат юлдары. Һеңлебеҙ Светлана Хөсәйен һәм Гөлнур Сабитовтарҙың ғаиләһендә көтөп алынған бала. Бәлки шуғалыр да үтә наҙлы, үтә хисле, кеселекле булып үҫкәндер ул. Яҡындарына, туғандарына иғтибарлы, ихтирамлы, мәктәп йылдарынан уҡсос, уҡыуға тырыш, ҡуйған маҡсаттарына ынтылыусан булып үҫте. Бейеү менән дә шөғөлләнде. 11 класты тамамлағас Аграр университетына уҡырға инеп, үҙе һайлаған һөнәргә эйә булды ҡәҙерлебеҙ. Хеҙмәт юлын үҙ районына ҡайтып, Ер һәм мөлкәт комитетынан башланы. Һуңғараҡ тормош юлдашы Реналды осратып, матур итеп ғаилә ҡороп ебәрәләр. Әле үгендә 2 бала, Рәмил исемле ул һәм Рамита исемле ҡыҙ үҫтерәләр. Йәштәр икеһе лә тырыштар, матур, ҙур йорт төҙөп сыҡтылар. Үҙен хеҙмәттәштәре лә хөрмәт итеп, яратып тора. Светланаға бөгөн күңел түренә йылған иң йылы теләктәребеҙҙе генә еткергебеҙ килә. Ҡәҙерлебеҙ, һиңә алдағы тормошонда тик саф аяҙ, яҡты көндәр, тән сихәте, йән тыныслығы, яҡындарыңдың һөйөүен тойоп, Ренал кейәүбеҙ менән бәхетле минуттар ғына кисереп, ҡыҙығыҙҙың, улығыҙҙың шатлыҡ һөйөнөстәренә ҡыуанып оҙаҡ йәшәргә ятһын. Йортығыҙ балалар тауышынан гөрләп торһон. Әлеге эскерһеҙ, изгелекле, игелекле, яҡындарыңа, дуҫтарыңа терәк һәм йыуаныс булып, матур ғүмер юлы үтергә ятһын һиңә. Юлыңда үҙең кеүек яҡты күңелле, ярҙамсыл кешеләр генә осрап торһон. Беҙ һине яратабыҙ, ғорурланабыҙ. Һинең алсаҡлығың, ихласлығың тартып тора беҙҙе үҙенә. Бирешмәйсә тормош елдәренә, ҡыйыу атла ғүмер үренә. Күңелең шат, йөҙөң көләс булһын, бер ҡасан да һис тә бойоҡма. Эштәрең уңһаулығың ныҡ булһын, бар теләгең ашһын бойомға тип хаттарын тамамлай, барлыҡ туғандарығыҙ, яҡындарығыҙ исеменән Өфө ҡалаһында йәшәүсе апайығыҙ Эльвира, еҙнәгеҙ Вилдан, туғандарығыҙ Ғәлиә менән Мәҙинә. Улар һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙы үтенгән, рәхим итеп тыңлағыҙ. Бәхет ошҡышларын табыу, тормошның зур мәғәнәсе. Ашҡыш көндә шулдыр инде мәхәббәтнең иясе. Өзөлөп яратулары, сөйөп жанатулары, шулдыр ул бу дөньялардан бәхетле булулары. Üzülüp yarattuları, sevip janattuları, şuldur o bu dünyalardan bәхетле bulurları. İki yağımdan ferişten Etiyenin bulsan, dostuğanlar yanda bulur, yerdem kulların susar. Üzülüp yarattuları, sevip janattuları, şuldur o bu dünyalardan bәхетле bulurları. Üzülüp yarattuları, sevip janattuları, şuldur o bu dünyalardan bәхетле bulurları. Бәхеттер ул хәтта дустым, bu dünyada yaşavlar. Min yaratan, min bәхетле deyip günde de şular. Üzülüp yarattuları,
дип җаны